Елде экономикасын көтеріп десек, онда өзгеріс керек. Ал өзгеріс жасату үшін ауыстыруымыз керек толық мына билікті. Парламентте отырған, үкіметте отырған, мына Назарбаев, Тоқаевтың толық. Осы мақсатты көздейді мына оппозициялардың жұмыстары. 23 қазанға тағайындалды митингтер жаппай Қазақстан бойынша. Мынау Мұхтар Әблязов жариялады. Мен өз басым қосылып жатырмын. Оның даталарын нақты уақыты 12:00 ал қай жерде нақты қай неде адресте болады мекенжайда оны кейін қарастырасыздар. ДВК-ның чаттары, ДВК-ның мынау ақпарат мен де қоямын, иә. Сондықтан қай болса да мұқтаж адамдар, иә, біреулер қиналып жатыр әлеуметтік мәселеден, біреулер қиналып жатыр мынау не бөлшек болып, біреулер қиналып жатыр соттың орындаушылардың жаңағы заңсыздығынан, соттардың өзінің жаңағы заңсыздығынан, құқық қорғау органының жаңағы жасап жатқан зұлымдықтан. Барлық мұқтаж адамдар алаңға шығыңдар.